mamung saimantira tip-top gitalni krede mo. Hello, ripengrang, saksa tarim saksa na·simang sakantikon burung burung ma·rong reaction plus roast video mo. Na·simang title aro thumbnail-ko niken na·simang nina re·baenga ine chanchia na kinchim mo. Sakantikon aro changsa tarim chaksoa mo, na·simangko angni gisik ka·tong gimikchi. Mainoba da·aldoan sametra gital mamul gitalko anga na·simangna ra·bajok. Ekdom da·alni sametra mamul ekdom pora ekdom gasol mo, ekdom tip-top an·ching niatna ba·sikana gitcham mamul sametrariko an·ching nigen uni gimin gital gitalkoba nina nanga, ekdom gitba gital, channel-ba gital, mamulba gital, sametraba gital, gimikan gital mo da·alni, uni gimin joljol pipigija hala ija an·ching niatna manikaniko man·gen, nianiko man·gen mo, gital gitalko nina nanga, gitcham gitchamko niode arat pila mo. Degimin joljol an·ching pipigija hala ka·atna, pipidatna, degimin da·alni video-de mai ong·gen mo, gitni title-de degimin gualna mataisa gitni title-ko anga jamongjok, an·ching gitni title-ani gimin mention ka·jana mo, degimin joljol pipigija hala gija video-ko start ka·atna, degimin diwan sani silo upload ka·a, uarangko mention ka·jana, direct description-o link on·a donga, na·simang click ka·emnade niaibojok mo, degimin an·ching niatna hai video-ko mo, agre pile hala ka·oba na·simang sko sabia, agre pile bitbit bia ine angko sagan bia mo, hai, an·ching niatna hai. Jeba ong·china hai, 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 tak, tak, niatna an·chingde mo. Agre pile bitbit jana hala ka·jana da·alde an·chingde. Wai, madakgipa Spider-Man dakgiparang song·katbenga mo. Ka·sunikenga da·alni video-ni chanchinga hai video niatna. Mainoba ga·sujawa, mamulba gital, sametraba gital, gimikan gital da·alde. Yei, ong·katbengjok. Sound agat kal·na mo. Wai, football player ong·sagon. Drone. Ianma singer-de, angade ma·sijok, singer-ma, actor-ma, ma·sina man·jamo, an·ching niosa ma·sike nijagenchim ong·ode, an·chingde ma·sijaba, an·ching A·chikrangde dangtape rimtape nijaskalde, an·chingde mamungkon ma·sija uni, niaina an·chingde hai. Bang·jok da·ororode mo Nalbari nakoba video kal·giparang bang·jok, ua Mechimendri train station ia ka·machio a·briko chosote tarigipa mo, na·simangba kal·na re·babo, re·ba nakode nakoba mikpek klingjok uko ninaba mo, kali uno video tariarikosan nikenga. Ja·man chidode video taridamsa ong·aigenok, maibong, hai niatna video-ko. Uff, mamul sametra tip-top gitalni krede mo. Ade ian first time bini video-kode nikenga, nikin na·simang banobarang nikengnaba gnang, na·simang nikjengnaba gnang mo, angade ma·sija ikode, angade da·alsa nikenga ne. Na·simang banobarang nikode nika, na·simang lok, angade dakba da·alsa, mainoba angade gitalsa mo, na·simangna gitcham ong·enaba gnang, angade gitalsa mo, mamul. Uff, me·asarangba tip-top ong·arisa mo, ekdom ga·suesa da·ning mainoba kra bisong kra da·ning gimiknan mo, me·chikba kra, me·chikba ekdom sile, me·asaba sile, maiko on·gen mo da·ning sakgnian sila bisong kra gika mo, ekdom tip-top mile bisong. Mamul ga·sua mo, tip-top. Wey! Tip-top, biaprangde mo. Music-ni kride dance-ba dongnang anga kachim. Dance dongju ong·aimo mainoba A·chikrangde dance-de loose uni gimin dance dongju namaya, dake mesokatchangaibo habi jabi drone shot-rangchi mesokatchangaibo habi jabi dakatchangaibo mo. Dance ka·node changjode changja dake mesokatchangaibo ramarangko ka·ebo watatchangaibo mo. Changode changa name dance ka·changbo changjode changja ka·changnabe mo. Ia manggita. Biaprangde tip-top. Doba ani gitni me·sukode mamungkon ma·sirikujengane, mainoba anga changni changtamsa knatimenga, dengim direct react-ona ra·bajolaiane, na·simang changni chang knatime nibo, na·simang gitni meaning-ko ma·sina sikenchim ong·ode description-o anga link on·a donga, tango na·simang nina gualnabe. Mainoba mamul sametra gital. Sila mo, sila mamul ekdom sila ekdom tip-top manchangade silakode sila agangen, siljakode silja agangen mo, ki·gode ki·a agangen, su·gugode su·gu agangen ba. Wai. Tip-top. Ian singer, ian actor ong·aiakonde mo, dakemna badia mancha name dakede ma·sina man·kujaenga. Da·alni video-de angade jumangchisa, jumang nika dakesa nikengjok mo, an·tangni kaona jeba ong·chide niatkuna ma·mal siltingtingako niting niting dakaiajok. Dakle hotte ong·a, mo ma·mal ekdom. Dingtangmancha ga·suang sildikode sildika mo angade ekdom. Sildikode sildika angade sila agangen, siljakode silja agangen mo. Siloba angni ong·ja, siljaoba angni ong·ja mo, na·songniba ong·ja, saniba ong·gen mo. Oh, TikTok. Hit ma·malde mo. Mendijol angsakonde. Ia, iade maiba ong·na nanga Nolbarian. Anga gisik ra·taro, Sintex ge·gni donggipa ia ka·machibara Nolbari, iakode anga gisik ra·taro mo. Maina inoba angaba gisat gisat de uchin roramnade, ang rongemnade ma·siaro anga ia biapkode. Angba on·tisirangode memory dongan. Oh, TikTok. Assam jol angsakonde mo. Assamode da·a dakani somai uan mi tangsimani somai da·a September, November dakode ekdom tip-top ong·aima view-de, andakim da·aroni somai tangsim miting ekdom video kal·nangde kal·na ekdom phai phai nakoba arakni somaide Assamode kal·nabe mo ade agan sange maina inoba sikrepa dake rangkrapa dake nika Assamode maina inoba andike maibajaro machim gimikan green color ong·jam da·o dake da·o dakani somaide ekdom green ong·eme ekdom Assamo video kal·na ekdom tip-top ong·a. Arakni somaide kal·nabe nakoba. Ia nibora mo. Noba Assamon ong·enba Meghalayan ong·enba ma·sija ma·sia de mo. Uff, TikTok. Iako chanchigin ia music-ko na·songde mili nikataken music-mung video-mung na·songde nisusabe nijenggen mo. Ia music-ode dance-rangko add ka·nabe tip-top ong·aiachimne. Agan sikenga maina inoba an·ching A·chikrango dance loose ong·a. Dakarangko ra·kenchim ong·a namaijok mo. Noba dance-ko inigimde dance step-ko ekdom tip-top name on·na man·a ne ina dine. Dance step-ko ia music-na ekdom name tip-top-rang on·na man·a. Man·a kanide. Daoba maina inoba an·ching manderangra dance loose ong·a. Ade agan apsan mo. Maina inoba, da·o iani video-ni min agan maina inoba ian an·ching manderangra gitni ku·rangni krisa dance step-kon jakkala. Music-ni gita dance step jakkaljani mamung saloba. Music-ni gitasa dance step-kode jakkalna nanga. Ku·rangni gitaba, kattani gitaba, gitni gitaba jakkalnade nanga. Daoba mention ka·batbo na·a. Music-ni gita na·a dance step-ko mention ka·batbo, jakkalbatbo. Unosa nang·ni dance step, nang·ni music, nang·unsa ekdom tip-top ong·e matching ong·e miligen mo. Maina inoba an·chingara uan A·chik jatrangde uan ku·rangni mane ka·tong ro·eming dake dakna chuliaigen mo. Uan bataiaro. Uani dance step-rang, dance-rang ka·sangjon namsangai dake drone shot-rang ua namsangai mong nikanide. Hai video-ko niatna. Ia video-kosa agan jengani nokba dingtang dingtang dance ka·enggiparangkosa de agan dinga. Mutianma, mandeanma tip-top, danangma ekdom silade sildibia tip-top, ka·sude ka·su mancha, jugi silsini sudrang danangma. Ramram ong·ja daka ia bro-naba mo, sawa sawan crush ong·a dakengen nik binaba, ia gitko tarimdingo, tip-top ong·a dakengen. Ia sande maiba ong·gen mo. Don watta don ka·a dakenggiparangsa. Angade music maiba headphone chate minade gakku ua dakenga, na·songde chanchiginaba gnang. Mai ka·suani gimino git gakku engjok ma dakengjok. Headphone chaterang na·song bakna timini bono maiba bass-rang ga·suma ga·sujama, kattarang ga·suma ga·sujama. Unosa ma·sian danang mo angade nekengnade gakku ua dakenga. Headphone-rangba go·okanga. Hai, video-ko niatna agrep beto na·song skosa mamalde tip-top. Mingin angna. Oh. Wow. Mindi train station sagi iaba, ai, ia pul on·a dakgipa nade pulkon maiba ia machim, maiba machim ai hora man·a pilta joka iene kemnade, ai man·a jokma ia pul bijakkoro wara dadaret, dadaret bibal dake sinikia bangade dadaretkon na·song maine jakkalgen. Hai sala seng seng bro naba dadaret bibalrangko denga mada dengmo. Ra·chakna ben dakgiparangkode damni rong·ja mangni rong·ja mo. Video kal·na mingba iting dakma gata dakna sa mo. Dakba dadaretrangkode nangja seng sanga dadaret mingba demo hai video-ko niatna ra·chakma ra·chakma me·chikara. Oh, TikTok ra·chakajokmo me·chikba ekdom. Indakesa ong·na nangaro. Kakket ka·sagipade jora ong·anako knaja. Mamil hit. Temple donga raka. Temple donga kem ka·sa TikTok mo. Video-de bon·aihakon mo mainanoba uan patalari usa, palari usa ra·aihakosa nikaijok, dakeminde video-kode inon donatainajok, dakemin na·simang full video nina sikgenchimode description-o link on·a donga, tango na·simang angni aganma donga, na·simang direct iange choknange nibo description-o asol malko on·ata mo, mamil Samitra-ko ekdom gasima gasijok, na·simang nina man·gen, na·simang nikkujaengna chanchia, bang·bata manderang nikenga ine chanchia, nikgijam bang·batengani chanchia, dakemin na·simang re·angbo nibo maikong dadale nie dongkuia. Angade video-ko inon bon·atainok, na·simang nina sikgenchimode description-o link on·a donga, uchi re·ange nibo. Dakeminde jerangan angni channel na·simang gital re·bachim maiko dakna nanga. Iakode aganjawajok mo, na·simang bang·batan ma·sia maiko dakna nanga, majako dakna nanga. Angade na·simangna video tarie on·timenggipasa, na·simang mai dakna nanga, kode ma·siskara mo. Dakeminde video-ko inon bon·atainajok, next video-rangko na·simang reaction ba roast-rangko na·simang nina siksobo. Aro Kalisto habijabi palak dakenggiparangko na·simang nikgenchim ong·ode angna contact ka·bo, angna WhatsApp-o mai dakenga, majok ong·enga mo. Dakeminde uan video-ni kri gita anga nigrike manderangko roast ka·atgen, tariatgen, agre mainanoba an·ching Garo Hills-o sexy palak dakgiparang bang·batengjok, bang·batengjok ine anga chanchia, mitela ripengrang, na·simang sakantikon next video-ko, next na sing sakantinan. Bye bye mo.